Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziyar bídiyo mazé añára saiyúm de ekdóm gura fuaindé foré de endilla goríyore Inglicóre cíkiyum. Tóile añára cúru gorí. Dialogue 1 or mazé hoódde am, is, are. Iín loiyóre saiyúm deri. Eçé óilde uggúa maiyafua ar uggúa óilde morotfua. Foóila first morotfuaye ki hoó sai. Hi, how are you? Hi, how are you? One keén asón hoódde. Morotfuaye hoódde. Hi, how are you? Tuñí keén asó? Maiyafuaye hoódde, I am fine. I am fine. How are you? Aññí gom así. One keén asó? Morotfuaye hoódde, I am good. I am good. This is my book. Aññí gom así, ibá añár buk. Maiyafuaye hoódde, Oh, nice. Cúndor asé. It is very colorful. Ibá bicí colorful. Morotfuaye hoódde, Yes, it is new. Yes, it is new. Ói, ibá noiya. Maiyafuaye hoódde, We are in the same class, right? Añára ek kelasor mazé, sóiyi né? Morotfuaye hoódde, Yes, we are classmates. Ói, añára classmates. Classmates hoóde ek kelasor mazé fonná foré de ítararé, fuañijja ókkoloré classmate buli hoó ek sebator mazé. Dialogue 2. Dialogue 2 mazé has, have ore estemal goríyore hodún hotábattara. Maiyafuaye hoódde, Do you have a pen? Do you have a pen? Tuáñttú uggúa holom asé né? Morotfuaye hoódde, Yes, I have a blue pen. Ói, añáttu uggúa asmani rongor holom asé. Maiyafuaye hoódde, She has a red pen too. She has, íbattú asé, a red pen too, uggúa lal holom. Íbattú uggúa lal holom asé, en hoódde maiyafuaré, maiyafuattú asé en hoódde. Morotfua, Nice. We have English class now. We have English class now. Añárattú asé English class ehón. Now mani ehón. Maiyafua, Yes, the teacher has many books. Yes, the teacher has many books. Ói, mastorottú asé becá-becí buk ókkol. Acá gorí aziyar bídiyo onoráttu gom laiggé.